KSA Harokha Regional Committee atumpen kece kebe asu atumaphan longli pota pi longli putha kachisong pon. Chinthong constituency along BJP mass joining program ke padopon. Difu Harilal Basti along Karbiatum along Lialong Kebe Kichia Soatum Keduthi Batumaphan Kachiterek Nangji Pu Cherok to Karbiatum Kapachini Chekloyon Trok Chok Dera Phir Chiterek Redet Difu Harilal Basti along Karbiatum along Lialong Kebe Kichia Soatum Keduthi Batumaphan Kachiterek Nangji Pu Cherok to Karbiatum Kapachini Chekloyon Trok Chok Dera Phir Chiterek Redet Difu Revenue Circle Office Kaparlo Diforong Supi Adung Head Harilal Basti along El Teronatum along Le Pota Dokokta Kichia Soason Mia Safikol Raheman Pen Adonatum Pota Abipinta Dotheplo Lason Thathaksi EPHLC Maipu Retire IAS GI Kathar along ta Inut Babul Chakraborty Abang Longli Kachitai Det Jiaphan Kabor Ino Laswa Longli along Cherok to Karbiatum Pen Kedam Tang Thang Thang Ni Phai Trok Arni Adi Malong An Humri Damsi Nujok Somponlo La Pen Prabjin Pen Dak Pen Kachiterek Et Jiaphan Sodak Pen Pachini Tikanglo Bisel pai pai ni phai ingkoi rapho arni an ki Cheklojon trok chok dera phet pherang kia bitunga tumpen kilang charia sai deng pon thulo bonta lahai ki che aswatum kachiterek ji kali longle kacherai det ji aphan sai deng pon thurongno pinpor dami karbiang long PGR VGR longle along ke angtan pen kirang kebe ki che aswatum Aparo Paro Suri Suri Adon Andolo Tang Tedak di Purong Suki along Adon Doni Kece Aswatum Longle Pota Avidetta Ko Ananingkan Pen Lune Hem Chikimsi Dobor Idet Aphan Anta Jutharli Pon Tektedet Pulote Adon Paro Suri Surya Hem Tunatumapan Kosonsi Katharli Pon Tekpo Pusi Cherok Dokar Biarada Tumpen Chitan Pon Rinti KSA Harokha Regional Committee atumpen kece kebe asu atumaphan longli pota pi longli putha kachisong pon Sonsi kedam tang ni phai ingkoi rapho KSA Harokha Regional Committee atum patir pi ponsi Sontro kaputhak ningkang samse lapen ningkipung chipaklang pon lapen phuluni Revenue Circle Office asai hemalong memorandum kipidam Bangso kachisong ponang kok athi kece kebe asu aphan longli pota pipon longli pusi sodak pen chisong pon Sontro kaputhak kachisong pon laki Number 1 Land to non-tribal Number 2 Evict all the illegal settler Number 3 Erit immediately to all the agriculture Number 4 Stop playing politics with our land right Number 5 Eviction of PGR VGR land no rest lapen Number 6 Abangke no land right to non-tribal Patumi Sontro kaputha kachisong ponangkok athi Aprang penta kece kebia suaphan longle pota pi longle pusi memorandum sitami pipiklo pusi pachini pon kece suaphan longle pata ki piaret ke phuluni Revenue Circle Office asai kamalong ke claim kida matumta ke jokte thetando pusi patumi phuluni Revenue Circle Office asai hematheng nualong kachisong ahot sodak pen pachini pon lasi ke wangjilang arni pen ke Kece kebia suaphan longle pata kipi ing tonang po ing tonte pulote ansuse chisong pon thulang pusi pachini pon lasi jok political party atum
sitami longle philang penke politics pathu iri pusi patumi phuluni revenue circle office asai hem atheng no longpen pachini pon halapu KSA Harokha Regional Committee Maipu Buddho terang pen kapachini ponalam theke bangso baidreli kachijeng ponangkok atheke kedamtang iroya prang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM barem mate Karbi lo Charlie asong along kong chunbang barem asok teronatum kaningje alama puthaksi ningkang samse lapen ningkipong chepaklang ponangkok lo pusi pachini pon lasi alang litum ke vote bank aphansi halabangso statement ki pichot lapen political party tenatum sitami longle philang lapen khayamen pen ke politics pathu I nangni pusi sodak pen pachini pon lapen ke rangjilang arni lapuson I statement pipon bom lang pulote election ki thurji ke aphedalam no alang litum amina ahemalongta chedo longle derji lapuson alam ningje ponverte pusi pachini pon Pini bangso kachisong ponangkoki nilitum van lapen nilitum right aphan bangki chisong ponangkok pu lapen non tribal atumta amethang kilong nangji right do pulote nilitum ki pudunji right avi pusi KSA Harokha Regional Committee Maipu Buddho terang pen pachini pon ang tonalam KSA Harokha Regional Committee Maipu Buddho terang pherang kia bitung aphan kapachini ponalam thele arjupon lona denarong penili toma pherang ke arun terang nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong kini la KSA Harokha Regional Committee ni memorandum banglong lo asli so kelong memorandum itu concern authority pentum forward kuri popini masih di la secretary revenue secretary masih forward pun dia kola honorable CM sama ini forward kuri bos apa concern sir silam do je nang tumke longle putha pulo te nang tuma sai hem long si angton di claim ke dam nang je sai hem lo tangke nang tum sai ki atum la printing mistake mate la printing error typing error pulo so putha nang tum hen pen pilo lam ta pi Ate sai hem la nang tum ke duko ka sai hem la so marong ujja asai hem gali tima la se la so typing error pulo so putha rat pan pilo lam ta pi la so bangke kapole kon bangke la so bangke la Laban no comment. no comment sa bangke English sorry. La pen mo pen la kese atum kanengje do mane la nang litu ba asai hamante la revenue fisalong me se duplicate long le kota ada nang klang ro fiti ko la sabda nang litu mahen bang pilo duplicate kota bang jadi klang betul lah bang itu long mula apa wan mo kota itu bang la so bangke ya report hai inquiry hai kuri pajat po angke itu bang necessary action kan yang pun la bangke English dulu kode aji sudah. Eson. Non desemet da puluni hawal stame penangan non tribal atum pata kaisu dopik la si jong si with proof jong si nanu tum hanang paklang pen nanu tum hin pen pilo action enji aso pata in kan pejima mate la so FTC dui la kota kan la kota dia tu ko la bangke itu bang ke prima sama field report sama itu bang live pon recording makan makalang masa itu bang kali pon jalan sih teman cepat Jun bang bari makahai usuk tero na tum kaning je alam aputhak si pinili tu kar bilo charlia song atum ning ki pung pa si pinil bang so asai kache song asai dengponang koklo alang litum statement na bang ke vote bank aphansi alang litum ke hala bang so statement ki picho la pe hala so along nitum kar bilo charlia song pan ke aparti tin aphansi dame ka chuniri kang tungela lo nang litum nilitum long le pelang long ri long pat he amen penalitum politics pathu inang ne koba jongsi kibang jilang ani sitame alang litum lapuson datha statement pibom lang pulo tangte alang litum election ki thurji bangga philam lo alang litum mena ahem sitame alang litum chedolong le dajini tu rat thur pak ben alang litum aphan plung nang kokko lapen litum kar bilo charlia song atu alam cake politician itu mason konanya mai long lam ningje dampo pini kaningje belek penap kaningje belek ko bangkan ali tum nama thar dari
Lapen ini tum kar bilo Charlie asong ke non political asong pina. Alang litum pulo kar biang longor lo indigenous lapen mata alang litum kining je bom Khilonjia pu. Hala tum panan maka 1951 aprang atum kewang atum pan maka longle pota PG pusipu. Lasi alang litum ku naron pesi la bangso kining je dam lo. Jongsi kar biang long jongsi siksidul iria pulo tangte non tribal tempat long le pota pilong le pulo tangte guna pesi indigenous kaduga welang le tumbeni jena la non tribal pulo tangte 1951 aprang lewang 1951 apit lewang tame non tribal lo ili tum karbi tum stame Mumbai long le karbi stame karbi lo karbi yang long do chom tun dele karbi kali halason thak si non tribal pulo tangte kewang pa prang kewang pa pi poi sap endam long le apen isi kacini nanya kenang sodolang sik sidul iria pulo tangte non tribal atum phan bang kali tum indigenous mate Khilonjia mate ke barim pulitum hok ponun e jong se kenang sot pulo tangte ilitum akorte tribal akorte tum has bang silitum hok ponun chaji labangke sik sidul alolong aronong ketok tando la sila bangso pini akachi songo bangke kapre non tribal atum nilitum kachi song dat penaning oy nang ne hala bangso kachi song nang ko bangke nilitum bangke nilitum anwan aparman nilitum right aparman bangke nilitum da chi song nang kokpo la song nang thak alang litum non tribal tum sutame alang litum kilong nang yarat kachi song long nilitum jong dona thaiwe lapen kar biang long ke doa na khe tu komen tu si district ka hang long nang kachi song ke dun ke thek long komen tu si atun ma state amup me nang kachi song dun inut bak phan thek long ma sidame air set plung set ev hik ibunang kar biatum kachi song tame ale nang ke long dun ke bang aso pu bang ke kar bilo Charlie song ke mentune sidame hujun lape hala so long ning ke kang thulo pulo tangte mo hala bang so me ceteran lo pulo tangte angkang pi kar biang long hala so ka ceteran porban alitum na pamer dunun edaji pini litum kar bilo Charlie song regional wise pini pen ka song cheng bom lo hala bang so ka song lo nang litum chithirik re ma ni thoma prang sini litum reserve long po hala so long nang litum kar bilo Charlie song abarim akai usuk teron lape non dobom kikibom CM Dr. Tuliram Ronghang Stame nang likip kedam tang ai statement ke chok che putha pini jong non ini thomang bong jong si nang labang so lam klar chipi pe pulo tang te nilitum kar bilo Charlie song pen ke la anso se indefinite pen cheng lok kaprek in sodak akachi song deng sa meni tum deng ponang kokpo Tangti nang litum la kese la rupan si nang litum singkum si pini nang litum la to membana nam nang tika jero pini nilitum bangke kar bilo Charlie song Harogha regional committee lok to tell nilitum 75 branch to labang so branch along pen president secretary tum pen chingrum si nilitum regional committee pen celang pet si pin labang so kachi song pon bangke deng pon lo ini kal Chinthong constituency along BJP mass joining program ke padopon lason si BJP party hatum aniwang pusitami mass joining program biponlo lason si Chinthong habar hawang pathua klamalong BJP mass joining program biponlo bangso mass joining program along aluhi sarpo aman pen kachitong dun KAAC CEM akehai Dr. Tuliram Ronghang Manpeng Aluhi MP Amor Singh Tiso MLA Rup Singh Teron MLA Dor Singh Ronghang Lapenke KAAC EM MAC Board Chairman Lapenke kapre ke thekiding atum sitami Maya Long Chitongdun Lapenke bangso mass joining program chingchia prang CEM Rideng Pen Umwang Ayushman Arogya Mandir Sitami Ingpu Ponlo Dongkam kampeni lituma perangki rangsina kathar nang kilo berta news report public TV Karbi Anglong non kali ikan ke thomba ka pinengi tuari setan ni pulo ikan ke thomba ka pinengi public meeting long situ ikan ke thomba ka pilo pulo te non urono no dai
Orang Bharat Ringa pocket TV la pulang dari itu aprang ke non la cement factory di bidang lagi misuse konsil pen hangri di long hai di mana ada langpi hydro project konsil pen along le tada alang da di balang oi konsil pen hangri di long sida di mana tapi orang yang saya tahu non dia tu nak hydro project di anjir bangke the council ban onma kelong state government onma alang tu kelong itu ban 60% nak lagi 40% ke state government se cerai 60% ke tu karyawa tu mas council ahai revenue source pangum ke te long te itu gas kar janglong mini hydro project di iskar janglong hydro project setuju ahai pangum ke te lo long te itu lapan jahala nuclear gas kalau tu mina revenue long ahai pangum ke te long te ya don pe sakri bakri abi tu ban karyawa tu mas council itu tangkap pe kami minkan ke thomak ke itu nuclear don pe sri bokok injin itu Sir, apang pen hospital dawe pini nang itu kupi pia hormu siapa mi kangkung lo nada. Darban ke dili apang ke caklo hospital nahi nasi hospital ni dar venture school do jadi molo venture school abe building abe venture school lang hai tapi building kepen pini pon tapi high school building apang abando nangi pulo ini apang anilok so masuk pangrom si hengkerong ta rong suri ke pilo papen ke apo don bharu kora don unko ya proxy abang ko tu special syllabus progress undana kita dan pon MP election kita khawang long ke BJP si 10% motion selong Na pen sar bot helang so pen ladak anang ina apa le apang itu war mi we pini non ke central la thokla lo bang so to war men tu anji la bat so to war ke non lu prengo ke non ke barkha por ya BJP sita lang tu bang ke MLA assembly election brang kapi exi dan ban है एनवर पीजी पुसलाम तुम कॉन्ट्रैक्टर तुम नाम सा asimulan ke kapitong ni ban boy Sabuda tu jetalong aku tak people. Institut Karbiang long anju. sabuda long है laso sabuda long ma gedak na tu imarat ke nangi laso te bensin tem daga tu lokelemis ada nagara nama kan kunai nama ki bidai laso ai tek zeta bang di model tu Tapi 2003 kan, 2023 kan, tapi immigration mo naman yung jetalong mo. no ne Nala so ko bang chubang tum say pun lo sa menalo tu laso step ang pun ben kom. no kele kimia lo ke office lo mo sir pini ante ala APSLC pen ai kim office tek sir APSLC pen bang ton lo nang ke join sir APSLC pen congress parliament pen 527 houses to abuters pulang de Sulisia Badapo an so se ke bang lang ako an so se penata ko luar Cingthong ko joining program benang congress to Hulsia dengan Thank you sir. Jaipong Silawar Sekari Ingtia Rong Pathu Aklamalong Karbi Kuru Searching Romamai KKCA Penchi Thanchi Muma Jaime Kedengpon Sonsi Jaipong Silawara Habaralong Karbi Nim Rokom Kipangtang Ponji Aphanpura Penang Anarni Penchi Sik Chedang Ponlo Laswalong Karbia Khaya Thorom Koson Pensi Kipangtang Ponangji Mapu Jaipong Silawara Habar Pen Maipu Bikram Tiso Kongchunbang Premson Ingtiang Bongchi Thanchimum Ajaimek Silawar Sekari Ingtia Rong Pathu Aklamalong Peman Ponsi Karbi Kuru Searching Romamai KKCA Amaipu Dhonsing Teron Pongsi Lapen Kurupo Belson Tiso Kongchunbang Atumaphan Aluhi Aman Pengpen Chupha Pangjang Ponlo Laswalong Kurupo Velson Tisopen Karbi Kuru Saratumaphan Kosonsi Karkli Phejo Ahot Klem Dam Ponang Jimapu Alam The Aputha Kuru Saratumaphan Than Paritikangsi Apithu Kuru Sar Atum Kedo Kethak Ahem Sitami Tong Sikot Pen Nang Cherap Chito Dunji Pusi Lamchak Piteka Misen Miet Pen Bangsoa Jaimek Pachunpon Tangte KKCA Kurupo Welson Tiso Perangkia Thengnu Kaningje Alamde Angton Pen Arjupon Iksina News Report Public TV Karbianglo Dili tum pini
ajak dingku ya pi poteng na jo KKC hawara mai keseng lata ni tum tiri pi pensi wanglo KKC salawar jai pon hawara mai ini seng pon long lo bang phok khap so se akuru sar tum jak chetong lo bang so salawar hawara mai keseng pon ke sige ningarong pik jak kuru sar tum kaching thang adorson mate aperi penceng lok bong chin bong kro kachewan anam ani ki puya tam aje kaduk awe sapong prom kang thum mala bong so kang thur pon abang ge mipik kecheng gandak mai nanga chari pon ake hai KKC salawar jai pong hawara mai amai pu Samson kiso ake hai si mai pu chari pon lo pela so komiti abang ke kadu we ladak hawara mai tum pensi na pathani na sedani li ipudami mane ni tum tiri pipen bangke pini asona hawara mai ke sengelong bangke nanga chetong dun dupik ni tum man tenge the alhisar poson ni tum sar dhon sing taran pongsi KKC mai pu an part me dun mai pu akha sa rajan be lapen KKC inglong kiri hawara mai amai pu lihin rimbang lapen active member akha babu sing teron an part tame KKC langpher hawara mai pen tame sonjai tiso lapen akuru sar kulak sar biji sar tum chenglok an part tame KKC dorduli hawara mai pen Muhesor tiso sahem chunbang monsing timung an part tame KKC dikrong hawara mai pen tame akong chunbang alang li ke lama kuru lo sapong nim kuru lo alang li tanach ton lo lapen itung active members on lo weakness teron central committee long an part tame ni tum mona chetong nun pen an habar pini hapu pen same wang lo sini tum ningarong lo je karbia nim rokom karli kapi jo arona tang setame sining pirthi adang along pachi thang nang ji an par tame kuru sar hem tun non eprang ke bang jilang along mang ka hawar tin arong tin long ki kim kerang pon pen a hithi arui bang sapong porom puthi klar et klar jir pen kachathan ka chimung poi phasi pini tum chathan kan lo la pen pini KKC tiri pia mai phu pen si la ka do ave kuru sar atum han bangke deng pon lo pini bana bangke nitum cepar lo pon lo je ngoi prang ke bang jilang karkli ka phejo kisung ke boy pima me joy ke ason anstame nitum chelang chilu pon bom po thegan lam lun chepa choy pon po la pen aningkan bang setame dak ningkan isek pen phong hange thegar ni tame lang tum chitalon pon ji ka phanda pini chan chimung pon lo la pen constitution ateng pen la lang tum KKC arona lo ateng pen ka follow pon ji phanse alang tum han ni tum bidi sere chithan pon lo sini ri pui bangke salawar jai pong hawar tame mesen pen klar u dak nang ke deng tame sen kang thum kan pen chenglok dak rong asar long ria sa katu we dak penan nim rokom ke thega tum dopik na se alang tum han tala puson karbia nim rokom karpi ka phejo honghari animaron kapang tang pon thek mate kapang chu pon thek apot se alang te phaninga tong pe ni tum ti pe hin pen chorolo tangtela ke do kurusar tum ke do hem kimrang pipon pu ang lihit dan cecak men tu pen sipang ceng pon da ni tum non lahai ke si budget estimate ni tum nai mati di nasi ni tum KKC pen abang ke la non part number 16 September nang lilo so ani dan tum pen an cross dam ji nasi lahai padanan tum chisik bom la 16 September apis ni tum bang pen pon pos kala non cek ahem jongsi pina dia lom cikim lo potang te ni tu la 16 September aprang setame tinga bangke ban thomo ban kino setame ba pena ba male nai postame lang tu nai potai ni tu na na pijak pola lo la pen isi lam na pen misi la kurusar tum han la non pini bang poke tu tong han bangke piri la poho genji thana pe la bangke ni tum la 16 September si rara thengno ante ran hung jai long rom kon po la pen hala ke dam tang la ron barin ting ro mai ni sa tum nang tong lagi ning che thelo athema karbiaron bari matum ba itum honghari akuru sar tum ke adon tin si hemana mu watenglo kachor pisame thek rep atum si ke ong jasemet ke thek the bang ke kisuman ding bang ke dengjaro la pen kakri la pen isi bang ke dotulang hala huni kanti arenta huni pi la pe huni so atum bang ke arong tin ma thek yami ta setala peng karkli bari the karkli rit la pen rong burbar ke kem ahoy mai la pen abura krem ke sai me dupika posi nona mat ni birtalong na teng potang te bangsuri phone ku sarli elo pisiku
asinon yongsi asama chief minister Dr. Himanta Biswa Sharma and partner Dr. Tuliram Longhang at Tumaphan Chingki Chingwai Dam Pem ni tum KKC amai pestame du ulang putih kuan sigi duma ni tum apai nang de tum Chingki Janam po pedeng ponder je pani tum chuning pon po tanon mat piniamat ni tum nang kili tangana bangke ni tum amunisi pidun tingna dia to bangke abili ni tum longan kuan ma kedo ni tum pidun lapo la pendeng lapo ni tum ni hanya Nong si dolang putih angko deng. oh dong si du ulang putih ni tum alang tum han lang pon po je kosona ke thega bang di kosona ke theg lo ahok ha ke theg ma mate suri ke ba ke theg ma hedi la solam bang do ko la si la bang ke mo por arni ni tum ke theg ding ba chingwai po la pe la ke la so che pari denga bang ke si pen kali ahok lo ni tum kru sara mai pen si armi siang ko bang ke ningje de lo nem tum phom hai ni tum che salam lo kenan kru sara fa ni tum a phai chiri lo sata a phi bang ke ka anu ka plek tum che pa hem phulo ko ma si ha tum si tum da khom ko la Oke, nama pu dak keseng be kesempatan dalam ni. Tiri pia mai fu pen kan ing ji bang kala Kurusar na yung tanong yan, tonton mo. jai pong salawar hawar kurusar Tumaphan suru deung ini ate tong dunta kurusar kar libek parong hasa kami tamelu tapen ladak non akumiti keseng ladak kong tun bang kan mai fu pen cheng lok cerap dulu teman bang suru itum ladak ke bang wek le pin khat long kali alang li tumpen ke la lam tumon poson se la phun pen se chi long chok kita malang li tum la dak chinglum che tu pen ado we kurusar pen pini bang phori se bak amul ke tong bang ke la ke churu be la siri tum ke mang pona bang ke li tum la aron abarim kirim tum an ke kurusar ke kirklong nang po tema kurusar si afang silo la si aron barim ka pang tain peta kurusar nang ji mate kupini le chi ir pusida kurusar jateng silo la solam sile tum mata che kurusar mai seng ponlo la ke 2018 ning kan pen sile 16 September nang ke le non la se kadu ka weta la so 16 September bang ke mena akhia dat pen hita nang chi tong dunjia phane tum chini ripon bomji la bala son nang le tum pen pherang ke pen chingki che than pon po le tum tak pon bomji la se pini la da ke kapacitak asono la da le tum jai pong salawar hawara bangke litum korte to mingje da tum nang che tong non ta ining sam jen pen se pini ning we group an si ka chingwai long ma ka che than lo la so bangke ining sam te lo la se lang to man churu we nei la pa churu de ne sine le hen pe ke an se lam thing tan kon